Yeah, so zodabwitsa kwambiri. So ku India kuli mwana ameneyu wa zaka 16 wakhala madzi kwa zaka zokwana 5 chifukwa cha vuto la kuwotcha thupi lake. Aliyense samadziwa zoti zimenezi zimachitika chifukwa yapo. So pa nthawi imene mwana ameneyu ku India ali ndi zaka zokwana 11 anayamba kumva kuwotcha pa thupi pake koma angowotcha. So amenena kuti azikakhala ndithu madzi. So amangokhala madzi mpakana wakwanitsa zaka zokwana 16. Anthu amapasa zokudya momwemo, amagona momwemo, akangotuluka m'madzi muja zimapezeka zoti iye uja akumva kuwotcha kutentha thupi lake. So zimenezi ndithu zikhaza kuchitika kwa zaka zokwana 5 kufikira pamene ndithu nthawi ina yake videos zake pamene amayendayenda munthu wina wake ndithu kumutcha wa ndalama zambiri. Iyeyo anangoti ine mwana amene ndithu ndimuthandiza ndithu kuti akapeze mankhwala komanso tipeze kuti vuto lenileni la skin condition yake kuti thupi la khungu lake lotani zimenezo tizipeze. Tikazipeza ndikuti tione kuti zikhale bwanji. Pakadali pano mnyamata ameneyo ndithu wa zaka 16 watengedwa ndithu wapita ku Mumbai kumene ndithu akamupange cheki akaone kuti kodi iyeyo vuto ndi chani pa thupi lakeli. So zotsatira za kumene kuku zimene zingabwerezo ndithu ife tizakufotokozerani. Guys, thank you so much. Malawi Cameras, good night.